Diphu Rongtheng arongsopi kevangcheng mate kedo kapethircheng abangphu Ronsing Kro Amunpi akleng Jacqueline Englengpi bangso pirthe pen che-otanglo. Monit ke Arnam nangkipi a-ok chot lapen badu amonit ta arnisi thivek nangji. Bible along ketok Hebrew angdengpi 9 angdengso 26 ateng monit ke eboi thivek nangji lapen labangso aphi Arnam alangliphan ingsaiji. Lasonsi kedamtang Phre achiklo niphai 16 Theman arni Ronsing Kro lapen Arli Singnarpi atum amunpi akleng mate Jorison Kro ahem asor Jacqueline Englengpi bangso pirthe pen che-osi hem bang isi lapen donrap atum aphan khang un-epin ahonduk lapen mekri pabusi alangli karjongsi ning hemreng me raptanglo. Pinpur me Diphu Rongtheng arongsopi kapethircheng mate kevangcheng atum pulote Ronsing Kro lapen Arli Singnarpi atum ahemtun henlo. Alanglitum kevangcheng aningkan lake 1967 aningkansi Rongtheng arongsopi kevang. Ronsing Kro lapen Arli Singnarpi atum asopo bangphli do. Lake pu henlo, Jorison Kro, Miji Kro, Moses Kro lapen Gospelson Kro atum henlo. Lasonsi jongpon me, Rongtheng Klimsomar Club Rongtheng Festival anparta Morning Star FC sitame Ronsing Kro asopo Miji Kro si kaparjap mate founder lo lapen Gospelson Kro lake Drongo Express newspaper lapen Karbi Anglong Live News Channel kaparjap mate founder lo. Lasonsi labangso Kro hem ahemtun atum Karbi hamphang lapen Rongtheng arongsopi aphan isi thetan contribution do. Bonta lapuson kethirklong ahemtun atum aphan kekhang un-epin ahonduk lapen amekri pabusi Ronsing Kro lapen Arli Singnarpi atum amunpi akleng mate Jorison Kro ahem asor Jacqueline Englengpi ajak dingklui pen Mumbai Tata Memorial Hospital along chiklo jon throksi anse chelanglo. Bonta keso kememedet ajok hem chevandetlo lapen kedamtang Phre achiklo niphai 16 arni sining rengme raptanglo. Lasonsi Phre niphai 17 arni rong padolo lapen niphai 18 arni moidam pidamlo mate arong thondamlo. Lasonsi lapuson ning ke-oi ning keduk thektik apor ahut mekri kevendun pura KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, DC Nirola Phangchopi, EM Richard Tokbi, MAC Pabitra Rongpi, KSA amaiphu Thomson Rongpi lapen penang an manpeng kedo atum chetongdunsi Kro hem atum aphan mekri vendunlo. News Desk Report, NE Karbi Live.